IFM News Police Report. Nagbalin nga emosyonal, iti asawa iti nakita na nalami sa bangka, iti barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte, kuna ni Mrs. Analisa Morales Tabora, asawa ti biktima ket adan iti pagdurdurasan iti kaso ni lakay na, gaputa adan iti person of interest dan ngem ada iti amakda, gaputa amamud aday toy. Iti agdama ket saan pay anak meg iti suspek ngem pakaasi iti pamilya, amagunod da kuman iti hostisya para iti membro ti pamilyada, naamuan at sinagaba iti lalaki ket panakaparpar iti rupa na ken nakabagkong initinged na babaen iti suspek. Patyan ni Mrs. Tabora adakkel abato iti nausar apan ang parparti suspek iti rupa ti biktima ken patsyanda agapu iti kantsaw ken kwarta iti motibo iti krimen. Tilang may baka kanya na sir. Alang na konsensya mo ton. Uray ko malang inaladala ta amin jay kwarta na kuman sir. Uray pinalpalot dalang hanga nakalablaban iso man huwag dalang ko mga pinapatay iso na sir. Sabi ko mata matilida ti kabiitan dito sino man tinangaramid kanya na sir ta maibaga na mo't noon niya mo't tigapunan nga inaramid na dijay kanila kay ko sir. Mainay iti daytoy kinuna ni Mrs. Tabora ano apaman amakemeg iti suspect ket kalikagumanda nga isaklang daytoy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.